Insung Maicham, October tarik 1. A thupi: Sacrament umzia leh phatchuamna. Changtil: Korinth 1 bung 2 chang 7. Himaleh Pathian pilna chu thuguk pilna kisêl gûk gual in ka gen un, zia chu Pathian in khawvel um ma ah i lopina ding ua a la namdet tâk chu ahi. Sacrament ti hi Latin pau sacramentum ti a kipat lâkdaw ahi. Kipautiam tina ahiloleh ginna thutiam tina ahi. Greek Bible ah chun mysterion ti a koi ahi. Zia chu thuguk a hem, thugil a hem tina in mat ahi. I Bible ua thuguk, thugil ti a i koiteu haw hile Latin Bible ah chun sacramentum ti a koi ahi tho hi. Sacrament ti hi Rom sepaite'n a lengpau âng ah a ginumnau suklatna ah kipautiamnau thutiam genna ah mat ahi sek hi. Baptisma leh Lalpa jan an sacrament hile Lalpa âng ah ginum ding ah kipiakna thutiam ahi. Mu theilo thagau lam thil chu mu thei thil mang ah etsakna ahi ziak in, a thiangtho a, a khoi ding dawl a kiguat namdette bep in a khoi thei ua, a umte le Lal Jesu â ding ah koichuam ahi bawk uh ahi. I kochuam hin sacrament pani i nei ua, kochuam khenkhat chun zia sâng ah tamzaw nei le a um ui. Baptisma leh Lalpa jan ante hi lei leh van Lalpen thupiak ahi ziak leh ama hiatzingna ah hi ziakin i ngaipoimaw a, i bawl ngei ngei ding uh ahi. Sacrament phatchuamna hi a matchâk a hem in a kinga pua, ginna tawh sacrament umte chung ah Thagau Thiangtho in na a sep ziak a phatchuam ahi zaw ahi. Sacrament chu thagau lam hinkhua chopna leh sukhatna, khanletna ding a poimaw a, mu theilo thagau lam thil lul tak chu mu thei thil in a tak in i chang sek uh ahi. I sacramentteu hi i ngaikhawk deu deu hitiu in, Pathian tawh kipawlna matchâk leh thagau lam hatna dingin mang zel hitiu.